Aduh, ngapain lagi ya? Tengah hari begini panas banget. Ini bis keluar enteng. Duit orang ada. Duit kerokan semua ini mah. Ngapain ya? Gua harus cari ide ini. Inspirasi. Bagaimana caranya? Gua supaya dapat duit nih. Buat hari ini dan hari kemudian. Dan lagi ya. Aduh. Ngapain ya siang-siang begini? Nabun juga masih tengah hari, panas. Udahan gitu mah gak ada singkongnya. Ini dia nih. Gua harus ketemu Yasin ini. Kali aja dia ada ogekan buat gua. Yasin. OBK-nya ada apa dia mah ya? Udah dah, pokoknya gua ketemu dia nih. Kali aja dia ngasih job buat gua. Biarin dah. Pokoknya mau gua dikit-dikit harus rajin, semangat, pantang mundur. Si Rohil itu. Wah, bener dia nih, kata orang-orang kemarin dia udah sukses sekarang kayaknya dia nih. Itu punya usaha tanaman dia. Malah tanaman yang udah yang orang pada cari mahal-mahal itu. Aduh, pinter emang Rohil sekarang nih. Udah hebat ya. Gimana lu? Lu ke rumah lu sih, ngapain lu gua? Ngobrol aja gua. Ada yang mau diomongin? Kali lu mah kan banyak job. Ya, ada job sama gua. Emang apa sih? Mau rumah gua aja? Iya, enak. Enak. Oh iya, kopi kayaknya masih. Lu mau kan madang, gua belum madang. Udah. Yuk, ayo. Udah. Jauh rumah lu ini. Ini dikit. Nah, sampai. Oh, ini. Ini masuk. Buka itu. Iya, habis dipel ya. Iya, iya benar-benar. Udah enak rumah sini adem sih. Ya, begini apa adanya. Ada burung lagi. Ya tuh, ada. Oh iya. Ada semuanya. Berarti lu mah bener kata orang sih. Kenapa? Lu emang udah jadi orang. Iya, emang jadi orang bisa ya. Iya, emang orang. Iya. Rumah gua lu tahu lu, jadi kata-kata. Jadi begini, Jin. Iya, apa? Lu kan kelihatannya udah enak nih. Lu mah tuh. Bener kata orang. Gua kan sekarang udah gak gawe nih. Kerja-kerjaan gua susah. Gitu. Ini perut gua nih. Iya. Makan nasi dari pagi. Perut begini udah nasi. Iya. Lu boleh emang kagak ada nasi sih. Iya, benar juga. Kali lu ada gawean buat gua. Iya. Jangan cuma sedih, bantuin dong. Ya maksudnya gua prihatin sama lu, begitu maksud gua. Gua ada nih Nur, kan kerjaan buat gua. Apaan? Apaan nih? Lu mau gua kasih job nih? Ya gua mau baik. Kecil modalnya, hasilnya di luar gede. Kecil, ya. Hasil gede. Oke, mau. Serius gua mah. Telur. Telur gua tahu. Lu mau nawarin telur asin nggak? Telur asin? Telur asin. Lu tawarin? Bisa gua mah. Dari gua lu beli gope. Di luar lu jual 3.000. Gope 3.000. Modal 3.000. Gua dapat 2,5 dong. Nah, tapi lu bisa nggak nawarin telur asin di luar? Bisa, gua masih jago. Nawarin telur asin? Ini nawarin bagaimana ini? Telur udah asin, gimana gua buang garamnya? Udah juga ya. PA sih. Iya. Ini bener Nur. Serius nih. Bener, serius nih, Mak. Kagak ada. Gua ngeliat pagi tadi. Lagi joget-joget baik. Iling jangkung. Iling jangkung. Teman kita itu? Iya, kelihatannya jadi orang dia. Kemarin gua dengar tetangga ngomong, dia udah punya usaha tanaman. Lagi nata tanaman. Kayaknya usaha dia tuh kayaknya tuh. Tanaman tau nggak? Yang lagi naik daun sekarang yang mahal. Mungkin dia bisa bantu nih. Lalu tungguin gua yuk. Kita ke sono. Iya. Ntar apa yang ini kita ambil sama dia ya. Boleh gua. Kita sono aja dah. Ada yuk. Cepat. Ayo. Lu tunjukin. Oke, ayo ikut gua. Ini joget-joget. Kayak terlebih dia. Wah, gua di India ini gua. Kayak joget-joget nih. Orang gede semua. Emang juga gua masih gede. Iya dong. Gua walaupun gering juga, tapi anunya gede. Ambekannya. Kayaknya udah enak ngomong. Ngomong apa sih? Yang paling gue kayaknya udah enak lu, udah punya kayaknya usaha lu nih ya. Aku mah enak terus. Gua orang selalu enak. Emang ada apa? Pada berdua kesini. Gua dianterin sama Yasin. Ini, si Nur, mungkin bisa bantu lagi sahabat ya. Emang lu susah apain sih lu? Gua nyari gawe nih. Gaulnya gampang, kerjaan mah banyak. Ya kan gua udah kagak gawe nih, nganggur. Ngomong gua Amat. ada janjian ya. Lah, Gua bantuin dia ya. Jam mati aja juga dipakai-pakai. Juga, banget. itu gua mah. Itu berapa sekarang tuh? Oh iya. Iya, jam mati. Ya ada urusan gua. Ya udah dah. Lu bantuin dia. Lu ngomong aja sama dia apa yang lu perluin ya. Udah gua Ya, bantuin makasih ya. banyak nih ya. Urusan gua nggak enak nih ya. Ya, gua tinggal ya. Gua sini ya. Lu ikutan apa sih lu? Gua butuh gawe, Li. Gua dari pagi nih, aduh. Ya kan kali aja nama lu teman bisa bantu. Terus lu bantuin apa dong? Kali ada gawe-gawean buat gua. Lain mau banyak nomor. Apa nih? Serius gua nih. Benar. Ya gini aja dah. Ah, gimana? Sekarang lu beres-beresin nih. Kita mana nih? Semua. Iya, lu beres-beresin tuh. Nah. Lu cabut-cabutin ke tuh rumput. Ini apaan bae yang gua mau kerjain? Ya terserah lu tuh rumput lu cabut-cabutin aja. Kan gembel banget tuh. Ya jangan begitu nyabutnya. Ya itu mah setahun juga kagak. Ini rumput begini mana beli ntar? Ya terserah lu. Lu mau sama aja bodoh ngerjain gua. Ya, iya. Jadi gua ngapain? Bukan nih rumput ini cabutin. Oh, ya itu dah. Tuh, bukan yang rumput yang beginian. Kirain. Kalau gini mah pakai pacul. iya. Sampai Iya. besok juga kagak kelar-kelar pakai tangan mah. Gua mau orang ngerti, Li. Gua bisa di proyek bangunan. Ya, iya, lu bisanya ngecat sama ngaduk doang. Ya udah, gua sekarang nurutin apa kata lu dah. Udah dulu ya. Lu mana? Ya pulang gua. Jadi nasi dulu buat lu ntar makan. Lu belum makan kan? Iya, bener. Nah, iya. Gua pesenin makan. Ya Lu udah. mau nasi padang, nasi rames. Aku mau nasi gua yang ngenyangin udah. Gua pikir dulu. Kalau lagi makan jangan nyari-nyari ayam ya, apalagi nyari-nyari ikan. Cuma di kebon ya ada ayam mah, gua juga tahu. Lu baik lu nih. Oke, udah, sip. Lu tuh lu beres-beresin dah. Iya, nih gua rapiin ntar nih. Tenang bae lu. Kalau gua kesini belum Siap. beres, kalau ada yang mau beli, jual aja. Iya, bener. Ada yang borong juga, lu jual-jual aja buat Siap. duitnya. Gua mau Oke. ubah. Ya, Ya. baiknya. Oke. Waalaikumsalam. Ah, lumayan hari ini kayaknya. Mudah-mudahan cerah. Cerah cuaca hari ini. Nah, beruntung gua punya teman pada baik-baik. Loh, Wes, ngapain? lah, gua mah lagi ngurusin tanaman Pak Eri, bersih-bersih. Ngurusin tanaman. Kalau ada yang mau beli, gua jual. Yang beli lu jual? Lu mau beli? Eh, ya kagak. Lu ngapain? Ini ngomong-ngomong, lu siapa yang suruh jual? Oh iya, gua kan nyari gawe, disuruh ngurusin Iya. tanaman. Kalau ada yang beli, katanya gua suruh jual, duitnya buat gua. Kan enak tuh. Enak itu ya. Iya. Tapi ngomong-ngomong, ini tanaman gua, Nur. Lu jangan bercanda, Per. Ya ini tanaman gua, emang lagi gua urusin. Emang kadang-kadang gua sini tiap hari. Dan lu ngapain sini? Suruh Rohili gua. Buset dah, Rohili pinter banget Rohili. Jadi ini tanaman lu semuanya? Iya. Lu mau dikerjain Rohili lu. Ah, suwe banget ini ya. Gimana sih Gua Rohili? udah bersihin Orang semua tanaman tuh. gua disuruh jual-jualin. Leang-leangnya. Udah dikerjain Rohili lu. Pantesan dari tadi pagi. Heeh. Ini gua udah keringetan begini nih. Iya. Kata dia mau nyari nasi buat gua. Iya. Dan gua Udah tuh dibawain? Belum. Aduh, Aduh, kesian banget sih itu sebenarnya. Ya enak Allah. banget Rohili dah. Sekarang begini dah, Per. Mm-mm. Sekarang ini gua mau nyusulin Rohili nih. Mm. Dia kan pergi sono. Iya. Gua minta ongkos dulu dah. Ya coba itu. Gimana sekarang? Orang ada ongkos gua ah, udah coba ah. Ah, Ini dah. gua pergi juga dah. Aduh, payah banget sih, Li. Gua udah capek-capek bersihin tanaman. Ternyata bukan tanaman dia, tanaman si Perak. Oke. Apek. Ibarat pepatah mah nih, gue udah jatuh ketiban tangga, masih juga keinjek-injek. Aduh, bener-bener dah, ili. Mana perut gua keroncongan ini. Mana lagi gue ya? Ah, semangat. Ibarat pepatah lagi nih ya. Tidak ada akar, rotan pun jadi. Apa ya gue makan rotan jadi ya? Kerja terus apa?